Tuzing ah hmunkhat te thazaang lakṭi dingin Cathiang ka rak i thimmi ka van rel ta lai. Jeremiah dar 30 le dar thum caang thumnak kha ka van rel ta lai. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai. Pakhat ka rak rel ṭhan lai. Johan Thawngṭha dal 14 caang 13nak kha ka van rel lai. Pa sunparnak cu Fapa thawngin a langh khawh nakhnga ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Zeipaoh ka min in nan ka hal ahcun ka tuah lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Bawipa nih kan nunnak cio ah lam a kan hruai i tuzing a sunglawi tukmi ni ceu dawh Bawipa kan thangṭhat khawh caah hin damnak a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Covid zawtnak ruangah biakinn kan phanh khawh lonak a sau ngai cang ko na tein Bawipa nih a dawtnak kan cungah a hmunhter ṭhan i kanmah le kan inn cio tein siseh online in Pathian kan thangṭhat khawh rih caah hin Pathian thangṭhat rih ko hna usih. Tuzing caan ah online in a rak i pum khomi, thawngṭha a rak i hrawm khomi zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi zawtnak chungin kan luat khawh nakhnga, damnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca zongah pehzulh tein lungdong lo tein Pathian sinah thla cam rih ko hna u sih. Bawipa nih kan thlacamnak hi nikhat khat ahcun Bawipa nih a caan a za a ti si ahcun luatnak a kan pek hrimhrim ko lai ti zong kha van chim ka duhmi a si. Tuzing caan ah hin ruahṭi ding le thazaang lakṭi ding i tlangtar ka van duhmi cu kan thlacam leh dingah timhcia tein a ummi Pathian ti hi a si lai. I thlacam kan timi cu Pathian he bia i ruah a si. Minung nih Pathian kha bia kan ruah i Pathian zong nih minung kan sinah bia a kan ruah ve. Zumtu a simi Khrihfa a simi nih cun Baibal rel le thangṭhat hlasak le thlacam hi kan thlarau nun cawmtu a si. Zumtu kan si ahcun Baibal kan rel lai, thangṭhatnak hla kan sa lai, thla kan cam lai. Hi hna pathum hi kan nunnak ah kan tuah ding hrimhrimmi a si. Hi pathum hi kan nunnak ah kan tuah lo a si ahcun kan thlarau nunnak ah chanbaunak asilole damlonak pakhatkhat kan ngeih khi a si hnga. Tuzing caan ah hin kan nunnak cio hi van i check ṭhan hna u sih law hi harnak kan tonmi chungah hin Baibal rel huam lo hna, thangṭhat hlasak huam lo hna, thlacam huam lo hna in kan um sual maw ti hi kan nunnak hi tuzing caan ah hin a thar in van i check ṭhan hna u sih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Kan Baibal ca chungah thlacam hlawh a tlingmi Hannah kong hi ka uar ngaingaimi a si ve i tuzing caan zongah hin thla a cammi hna nih an lungput le an nunnak zeitindah Pathian sinah thla an cam timi te hi Hannah nunnak in tuzing caan ah thazaang van la ṭi hna u sih tiah sawm kan duhmi hna a si. Samuel pakhat chungah khan pakhat in a hme 28 chung kan zoh a si ahcun Elkanah nih nupi pahnih a ngeih hna i a nupi pakhat cu Peninnah a si i pakhat cu Hannah a si. I Peninnah cu fa a ngei kho. Sihmanhsehlaw Hannah cu fa a ngei kho ve lo. I hi lio chan ah hin fa a ngei kho lomi hna hi zeitindah an rak ruah hna ti si ahcun Pathian nih hlawtmi an si tiah an rak ruahmi hna an si. Mi sinah mithmai khap lo tein le ningzak tein khua a rak sami kan si. Namneh a tongmi kha an si. I Hannah cu cu bantuk sining. lungretheihnak le ningzahnak hawi hmai khap lo tein a um lio ah amah he ai naihniam cemmi hei ti ko usih Elkanah nih a ṭhit veve mi hna a nupi pakhat nih zeirel lo ngai le thlanglamh ngai in a nunnak ah a um hnawh. Cu lawng si loin a thinhunnak dingin Peninnah nih khan a tuah lengmang ti kha Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. I hika zawn te ah hin Hannah nunnak ka van uar ngaimi cu Peninnah nih a thinhunnak in a ti hram ti kha Baibal caah a langmi a si. I a taktak ka van ruah tikah hin ai hmu lengmangmi, ai tong lengmangmi, ai chawn lengmangmi, kha bantuk i umṭi pengmi Peninnah nih a bia in a hei ti hram lai ning le a umtu ning in a hei zeirel lonak a hei langhter lai ning hi Hannah caah cun lung a fak taktak dingmi khi a si. Inn awkah a van har ngaimi khi a si. Hannah nih hin leh awk a hngal hnga lo maw? Hannah nih hin leh awk bia hi a thei hnga lo maw? A theih tuk ve ko lai. A thinhunnak in a ti hram tikah Hannah nih a cu hme maw na ka ti tiin van leh dingmi khi a ngei tuk ve ko lai. Sihmanhsehlaw Hannah cu thla a cammi a si caah zeitluk in a cungah namnehnak bia a chimmi, zeirel lo i a um hnawhmi, a thinhunnak ding lawng tein bia a chim i a ti hrammi kha let lo tein a um. A let lo. Cucaah cun Pathian sinah a nunnak kha a sining kha a chimh. A temtuar ning, a nunnak ah a khansami thil, a in khawh lomi thil, a duh tukmi fapa fa ngeih kha Hannah nih cun Pathian sinah ṭha tein a lung um bia, a thinlung dihlak in Hannah nih Pathian sinah thla a cam. Nifatin kan nunnak ah hin hi bantukin kan ralpa Satan nih hin kan tha a dernak zawn tein thluk ding le tho kho lo ding in tuah ding hin a kan tukforh lengmang ve. Zumtu mi hna kan nunnak ah hin kan ngaih a chiatnak ah maw, kan lungre a theih tuknak ah maw, cun kan duhmi thil a tlin lo tikah maw, a phunphun in kanmah le kan sining zawn hoih, kan thazaang a dar ning hoih tein Satan nih hin tho kho lo ding in tlu ding in a kan tukforh lengmang ve. I kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha a paw a ṭam tuk lioah Satan nih changreu in a tukforh ve ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun nifatinte kan nunnak ah tukforhnak hi hrial khawh a si lo. A teitu in tei ding kha Bawipa nih a kan duhmi a si. Hi kan hrial khawh lomi thil nih hin nifatinte a kan lem lengmang, a kan tukforh lengmang. Cucaah cun tukforhnak kan tei khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih a kan timi cu a zultu hna kha zeitindah a ti hna ti a si ahcun tukforhnak chungin nan tlak sual nakhnga lo ding caah thla cam u tiah a zultu hna kha Jesuh Khrih nih a ti hna. Nifatin te kan nunnak ah hin tukforhnak chungin kan tlak sual nakhnga lo ding caah hin thla cam u a kan titu hi kan Pathian a si. Cucaah nihin ni caan ah hin harsatnak, lungretheihnak kan tonmi thil hi ai khat cio lai lo. Kanmah le kan sining cio tein kan harnak zeizong vialte hi Bawipa sinah chim hna u sih. Cun kan ralpa Satan nih tluk dingin thluk dingin a kan lem lengmang nak zong hi thlacamnak in a tei khomi si hna u sih. Tukforhnak kan teinak kan hriamnam ṭhabik cu thlacamnak hi a si. I zumtu mi hna kan nunnak ah hin kan sining hi ai lo cio lo. A zeimaw cu mi nih zeirel lomi zong kan si ko lai. Mi nih zeipipa i hei ruah lomi zong kan si ko lai. Silole kan si lo ningpi in thangchiat le soisel a tongmi zong kan um ko lai. Silole nifatin kan nunnak ah kan innchungkhar khar ah maw, kan pawngkam ah maw, kan rianṭuannak ah maw, kan thinhun dingin le kan lungfah dingin a kan ti hramtu hi an um lengmang ve ko lai. Silole rian kan ṭuannak ah sipuai kan tuahnak ah maw kan tlamtlin lo caan le kan lung a dongh caan zong tampi a um ko lai. Innchungkhar khar ah harnak kan tonmi kan piahtana hi ai khat cio hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw kan nunnak chungah hi bantuk in harnak a kan petu hi lehrulh lo tein zei bantuk i kan cung i ṭhatlonak an tuah zongah khan lehrulh lo tein dai tein ngaihthiamnak tu kha zuam hna u sih law Pathian sin tu ah kan sining vialte hi Kan sining vialte hi Pathian sinah chim ko hna u sih. Minung cungah cun lehrulhnak bia kha chim lo tein Bawipa sin tu ah kan sining kan kan harnak vialte kha chim hna u sih law Bawipa nih cun kan nunnak ah lunglawmhnak a kan pek ko lai. Minung cu kan i pehtlaihnak ah hin a caancaan ahcun thinhunnak a kan petu Thinhunnak a kan petu, ngaihchiatnak a kan petu, lungfahnak a kan petu zong an si ko lai. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu kan nunnak ah hnangamnak, lawmhnak a kan petu kan Pathian a si zungzal. A pahnihnak ah van chim ka duhmi cu thinlung bungh in thla a cammi Hannah kong hi a si. Anih cu Pathian sin a kal tikah a thinlung dihlak in a thinlung chung ummi vialte kha Bawipa sinah a bungh dih ti kha kan hmuh khawhmi a si. Bungh kan timi cu a chungah zeihmanh tang ti loin thil hi ti hi hiti i ka bungh a si ahcun a chungah zeihmanh a tang ti lo, a zapi tein ai bung dih, ek khirhiar tein tang lo tein ai bung dih ti kha a si. Pathian sin kan fuh kan panh tikah hin lungawṭawmnak zeihmanh um lo tein kan thinlung chungah a ummi zeizong vialte hi amah sinah bung dih hna u sih. Hannah nih thla a cam tikah Pathian sinah a thinlung dihlak in thla a cam tikah cun a kir lei ah cun hnangamnak he lawmhnak he a kir ti kha kan hmuh. Bawipa nih a thlacamnak zong a leh i fapa Samuel kha Bawipa nih a pek ti kha kan hmuh khawhmi a si. I Luka dal riat caang 43, caang 44 ah kan hmuhmi cu kum 12 thichuak nu kong kha a si. Kum 12 chung a thi chuakmi a si. Ai thlopnak ah a ngaihchiat chawva vialte a dih dih cang. Lungdong ngai in a um ngai a um vemi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngpang a theih tikah amah sin ka kal ahcun ka dam hrimhrim lai, a puanki te ka tongh a si ahcun ka dam hrimhrim lai timi thinlung put he Jesuh Khrih a kal hnawh tikah cun damnak a hmu ti kha kan hmuh khawhmi a si. Luka dal 19 chung kan rel tik zongah Zakia kong kha kan hmuhmi a si. Mi nih an huat ngaingaimi pa a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih Jesuh Khrih singkal kha a thinlung dihlak in a duh i amah ka hmuh lo le amah ka ton lo cun a si kho lo a ti i kha mipi lakah khan Jesuh Khrih ton dingah va hmuh ve dingah khan Zakia nih a kal hnawh. Zakia sining kan zoh tikah kha mipi lak chung i va kal ve len ding kha a fawi bak lomi a si. Anih caah cun kha mipi lak chung i va kal ah khan mi zong nih huatmi a si tikah rak valh khawh zong a si. Kamkhat lei in amah kha miniam te a si ti a si caah mipi lak chung i vai tep ve ding kha a fawi bak lomi a si. Sihmanhsehlaw a nunnak ah Bawipa sinah ka kal i Bawipa ka hmuh lo ahcun a si kho lo timi lungput he a kal hnawh tikah cun a kir lei ahcun lunglawmhnak he a kir. A kal lei ah lungrethei tein um hmanh sehlaw a kir lei ahcun lunglawmhnak he thinlung thar he a kir ti kha kan hmuh khawhmi a si. Zumtu mi hna kan nunnak ah hin Pathian sinah duhnak thinlung, Pathian fuh duhnak thinlung, Bawipa nih a ka pek hrimhrim lai timi thinlung put he kan fuh tikah cun Bawipa sinah hnangamnak, hlawhtlinnak he kan kir zungzal ko lai ti zong hi hi Zakia nunnak le kum 12 thichuakmi hna nunnak kan zoh tikah hin kan hmuh khawhmi a si. I kan nunnak ah hin duh tuknak Pathian kan zumhnak ah, Pathian kan biaknak ah, Pathian kan thangṭhatnak ah kan thinlung put hi duh tuknak thinlung put hi a rak biapi ngaingaimi a si. Ka bia hmaisa ah ka chim bantukin zumtu a simi nih cun Baibal ca a rel lai, thangṭhatnak hla a sa lai, thla a cam lai. Baibal ca rel lo i um khawh lo. Nikhat chung Pathian bia te hi caang khat te tal ka rel lo ahcun ka um kho lo ti bantuk. Cun thangṭhatnak inn i ka kal lo ahcun a si kho lo. Thangṭhatnak hmun paoh ah, Bawipa thangṭhatnak hmun paoh ah kal duh tuknak thinlung. Cun thla cam loin Bawipa he bia i ruahṭi loin Bawipa kha ka sining chimh ta loin a si kho lo timi Bawipa kan duh tuknak, Bawipa kan fuh duh tuknak hi a rak biapi taktakmi a si. Cu thinlung put he Pathian kan biak tikah hin Bawipa nih kan nunnak ah hlawhtlinnak a kan pek hrimhrim lai ti zong hi van chim chih ka duhmi a si. Cu thinlung put he a fuhmi hna cu zeitik hmanh ah an lawng in an kir bal lo ti kha kan hmuh khawhmi a si. I a donghnak ah van chim ka duhmi cu Cathiang kan relmi ah khan nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai a ti. Isaiah 65 pakhat ah nan thlacam lehnak ah timhcia te nan thlacam leh awkah timhcia tein ka rak um ko. Ka hmu hna seh tiah timhcia tein ka um ko. An thlacam le i hika ka um ko, kan bawmh hna lai ti awkah timhcia tein ka um ko. Sihmanhsehlaw ka miphun nih ka sinah thla an cam lo, a ti. Bawipa nih hin thla cam hna seh ti hi kan nunnak ah a kan duhmi a si. Nan thlacam leh awkah hin timhcia tein ka um ko, a ti. I dawtmi zumtu nu le pa hna kan nunnak ah hin voi tampi cu thlacam ka thiam lo kan ti caan hna zong hi tampi a um i thlacam kan ning a zah caan hna zong hi tampi a um. I thlacam hi a cawn i cawnmi phun a si lo. A cawn in cawn khawhmi phun zong a si lo. A thiam i thiam ding zong khi a si lem lo. Kan chunglei in a rami a si. Kan chunglei in Bawipa nih a kan dawt, Bawipa nih kan nunnak ah thil ṭha in a khahtermi vialte asilole kan nunnak ah harsatnak kan tonmi maw, a phunphun nganfahnak kan tonmi maw, kha kan chunglei i kan nunnak i a rami te kha Bawipa sinah kan sining te hei chim kha a si ko. Thlacam hi a cawn in cawn khawhmi zong a si lo, a thiam i thiam phun zong a si lo. Kan sining tein Bawipa kha kan fuh kan panh a si ahcun kha lungput kha Bawipa nih a cohlanmi a si ko. I Dr. Siang Zi nih a ṭialmi hmual ngeimi tahchunhnak timi te ah hin a ṭialmi te thlacamnak kong a ṭialmi te hi tuzing caan ah hin van in hrawmh ve hna ka duhmi a si. I cu ah a ṭialmi cu zeitindah a ṭial ti si ahcun khua pakhat ah Johnny timi te hi a um i Johnny timi ngakchiapa te hi a um i cu ngakchiapa te cu ni chiar te biakinn ah a va kal lengmang. Biakinn a kal i a lu te a khun i a kir lengmang. Tikah khan pastor pa nih khan a hei ngiat lengmang ko i nikhat cu pastor pa nih khan Johnny kha a auh i Johnny, biakinn chung i na va luh i na lu na khun i na kir pengmi hi zei bia dah na chim tiah a hal. I Johnny nih a lehmi cu Bawipa Jesuh keimah Johnny ka si ka ti i ka kir ko hme cu tiah a ti. I Johnny cu kha an khua khan caan tlawmpal ah ai ṭhial i cu a va ṭhialnak khua ah cun a dam lo i a thi ti si. I a ruak humhnak ah khan kha a hlan i a umnak pastor pa kha a va kal ve i hiti i ruak humhnak i bia an va ruah ah khan bialam pha ah Johnny kong te kha an i ceih. I an khuami pa nih a timi cu Johnny hi a thih lai te ah a ti. Bawipa Jesuh Johnny nih a thih lai te ah an pastor pa sinah a chimmi cu Johnny na Bawipa Jesuh ka si e timi aw thawng te ka theih e tiah an pastor pa kha a rak chimh bal. I cucu an pastor pa nih khan a hlan i a rak umnak an pastor pa te kha a hei chimh chin ve ti a si. I zumtu mi hna kan nunnak ah hin thlacam hi a tawi le a sau ruangah hin Bawipa nih cohlan rak si lem loin kan thinlung sining te i kan rak chimmi hi Bawipa nih an rak kan cohlan. Nifatin te kan nunnak ah Bawipa he i pehtlaih peng hi a rak biapimi a si ti kha tuzing caan ah hin van chim ka duhmi a si. Abraham Lincoln nih a chimmi cu thlacam a ṭhatnak fiang tuk in ka hngalh hnu cun khoika hmun hmanh ah kal loin voi tampi cu ka khup tu kai bil. Keimah ka fimnak hi cu nikhat nikhat ca hmanh a za lo a ti. Zumtu dawtmi u le nau hna, nifatin te kan nunnak ah hin Pathian he i pehtlaih hi a biapi taktakmi a si. I atu i thlacam ai fiang tukmi Abraham Lincoln nih a timi cu kanmah kan fimnak hna hi cu nikhat ca hmanh a za lo ee tiah a ti. Nifatin te kan nunnak ah kanmah fimnak i rinh hlah u sih. Kanmah thil ti khawhnak i rinh hlah u sih. Kan rumnak zong i rinh hlah u sih. Kan fimnak zong i rinh hlah u sih. Bawipa lam hruainak tu hi i rinh hna u sih law Bawipa tu hi i bochan ko hna u sih. Nihin ni caan ah vawleicung pumpi nih kan tonmi harnak, lungretheihnak, zawtfahnak kan ton lio caan ah hin kan harsatnak hi ai dang cio ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa sin tu ah hin kan sining dihlak in chim ko hna u sih. Hannah bantukin kan nunnak ah kan duh tukmi thil maw asilole kan nunnak ah kan chambaunak zawn in hehchet tiah a kan tuk sawhtu maw an um sual a si si zongah Bawipa sin tu ah kan sining dihlak tein thlacam hna u sih. Kan sining te kha Bawipa chim ko hna u sih. Nan thlacam leh dingah timhcia tein ka um ko tiah Bawipa nih a kan ti. Kan hrawmmi thawngṭha a ṭhami um si cun kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh.